Wano wetulaga. Umungwanyi nama khulanga kumukunda kwechewa akondi khukana khukuramo nabukubo. Ifula bona yakoboye ingane season yola khwatandikha khunyukanyuka busa tawe. Khutsa khubyala hybrid. Mukonambi wabyalakile khalo wewe. Mukonambi wabyalile okwewe. Era nafe khwandibyalile mangu. Eretsa khwola kwe kumusafu uba khwakhungulakile. Ne papa watamusewo. Wanji? Abandi khukana khukhusabakho. Bileka byambwekho mazima ndu khwiyamba amba busaku. Bileka byakhuwekho. Byesindi nabye bishitsola ta. Namba chimyakha chitaru inyuma nakhukulya bileka. Mangu ko byaweyo. Iya, ne chimyakha chitaru kweli biba bishitsola. Ne bileka byesi mulamu wakhurera khwama Kenya kumwakha kwa 2020 chimyakha busa chine byawawo. Bayayi, mulamu andera bileka. Naringa natsya mufamile nanera. Bishitsola ta. Mbawe sunyawayilila khushalani babi balayisa kamota. Iya, ari kweli babone mwene wa papa watamuse wakhwila bileka khushalani. Ari sendi kama ari sengole ndi sendi kama pesa ta. Nari wosubila khusaba nani. Igolo bano mu half petisa hueyo. Chalelo mara bileka na bibi wa nerere simanyi family wa nerere bishikhola ta ari sengole ndi. Papa watamuseo iliwe niyo moringa chesa amabere mu blouse amang'ara busata. Ni tawe. Ni silingi bumitso nakhumanyisa khwa misata aruhu saba bileka. Aruka nenjesere kamabere mu blouse kamang'ara. Aruka nengole ndieni. Aruhu ndebese yiyango omusana ungulile bileka. Bayaya. Look at the top of his head.